kosto khaijak laio. Tabuk kosto khaikhe olo achugwi ma chanai pha haiya de no. Iko ani muya baja. Iko ama bai mamani bupha chara rwka laio. Je bwrwi nanai, kwpal onek chwngnai. Hello everyone, hainai tei salam suk norokno ani YouTube channel o. So, puilani simi paithak jora ang sai rwo, puilani simi paithak jora ani video no norok nai tongdi ekdom choya karwi. Ar video chengani swkang ang kok kaisa sanano. Besero borok comment khlai nini para boro, nini para boro. Ang sanano ani ama babuni para hwnkhe Bilonia. Tabuk ani bwsaini para present o tongmani hwnkhe Gorji. Gorji do. And ani bwsaini title hai Noatia, ang khai Tripura. Clear wngkha na bwle, ar clear wngya khe haino hai comment khaidi, ang norokni comment reply rwnai. Tabuk khe sarik, evening time prai tabuk 4ta baji tongo. Hwnkhe ama kon khe haba thampaijak. No koi kwrwi, koi kwrwi ya ani buprang tongo. Bo ani eco park no ses khai rwkha, ses nosto khai rwkha ani eco park no. Tabuk nosto khai rwya, rwkha ya mane khai rwna nai tongo. Tamo khai tong ang norokno phunugo. Iko, ani eco park no nosto khainani bagwi toyari choli tongo. Moso kainani hwnwi nai bera rwna bagwi bo ready khai tongo ta. Iko ani eco park baksa ani new subscriber rok siniya wng tongkha na. Phunukgana ani eco park. Besi le jaga naiya, kisa se jaga nao bo. Iko. Already hakor chokpaijak. Tok si do, asol main khe chini oro tok si, bui khe musuk purno kiri phu, chwng oro tokno kirio. Jekunu kaisa tok eri eri chapai paio, haini bagwi ni bera ma dumnai. Moso kaina bagwi ready khai, ready khai tongo ta bo, wa phikogwi tongo. Jili rwnani bagwi, bera rwnani bagwi. Nokha bo kosom wng phaikha. Khe samung rok tangrana. Nokha kosom wng phaikha, guys, teibo watwi phainai samung rok tanglaigrana. Ringdi, oi, hindi. Bini moso barino bahai khe dumkha norokno phunukma. Mama khe tokno ringo. Toklano. Mamamno buphano rwui nai manwi hui nakha, nok phari nakha. Hwnkhe tabuk khe mai to songna nangya, mai songjak, hwnkhe mui simi songkhai sarni samung paikha. Oh, kwsrangma sibo kwsrangma. Je bwrwi nanai, kwpal onek chwngnai. Bwtana naya karwi bono nakhe chakhamung haya de. Eko bini moso barina hai khe dumkha. Tei bwsa bwsa khai khe se tokro habya wngkhamu. Ani batima kaimani bahai wngkha naigrana do, tasi tangjakya halaiba. Obosta nono phunuknai nai tongdi. Wngko tolai torbaikha. Hade hankha sidung. Tabuk lai ang mwkhwi bwlai khaui tongo, mono lai chwng mwkhwi bwlai hwno. Bono lai tokharong busuk bai gudok chanai thogo, khuislu khale khai thogo, norok chadi cha chaya siya. Tabuk lai miya moso kaiman jaga o phaijak, iro swlwi tong halaiba. Chwng lai swlwi hwno do, ta mwnwi di, baksa khai Debbarma rok khai swtwi hwno, baksa khai soltwi hwno. Ani husband bo hwnkhe soltwi hwno, chwng lai swlwi hwno. Hwnkhe nok sai mankha na bwle ang twmano sana nai. Hwnkhe ang soltwi khorna bagwi phaijak tabuk. Soltwi mui chanai tini, soltwi mui belai thokjago ekdom ang. Hwnkhe obono Tei singkhai gudok kisa khaikha, mosdeng kisa khaikha, tabuk khe soltwi mui songani bagwi soltwi khuna phaijak. Norokno phano chini soltwini obostha bahai wngjak. Musuk chapai taman hai obostha wng paijak, bera rwjak ya halai ba. Ani bai musuk chapai koso koso bokso bokso wng paijak. Khe khunai norok nai tongdi. O ma buphang yarwng se. बेइज्जती हो गया। Omo kisa kai kwlangna. Tabuk le soltwi khurpainai nogo thain tongo halai mwnwi mani karon lai ani buphurok ani se kol longma halai ba camera rwmani se kuchukma hinwi nai ang mwnwi tongphile kolokma khaiwi nai mwkhang pura phunukdi rok hinwi tongo ang. Tei sing ang soltwi khurwi tongmani obono paste khai nakha, hwnkhe mokhai alu se do o soltwi huljago, tamo hinai alu no rwkha hwnkhe omo hai colour wng thangkha. Yango khe ang boni bagwi mosola moso kwthwi, rosun, piyaj tei jira doina som hwnkhe ang bermano norok skip bo khai mano. Norok to nugwi mankha ang twma twma nakha, omo hai khe ang soltwi mui songnai, hwnkhe norok nai tongdi do. Tei mui songmani rok phunukma diya do, phunuknai hinwi tongmani se phunukma diya, mamam thunani bagwi kawi tongkha bai ko naidi ani yaskurok tama nabasta wng tongkha, yakrok kormo kormo wng tongkha. Hai chini dara samung tangnai rok tongo, halai borokno cha kharnani bagwi ang tabuk cha songwi tongo, halai ma tangnai bo mai suri honai. Direct boktwi nogo phaiya ta bagan rel lama par wngwi ma thango ta, haini bagwi nai phaiyani osubida ya, mane thangani phaiyani kisa kosto ya diba, sapung samung tangwi bo hwnkhe orono chari twi mai chuburi rohor sinai ta borokno. Dud cha songwi tongo, ani dud kutuk kha. Norok tabuk nugwi mantongkha ani tei singo dud kutuk kha, halai dud to norok sai mano kisa hor mung khai se kutuk sai thangnani hor rok khakbai rwkha hwnkhe tabuk cha pata rwnai dud cha songani halai to cha pata kwbang rwnai nang hai khe colour phaiya wngo ta cha pata kwbang rwkhe se colour naithok wngwi phaio halai tabuk halai teisa kutuk rwna nang halai ba thapa teibo bol dai rwha halai norok naitongdi. Chini musuk dud, chini gaini dud ta, oko colour bwswk naithok wngkha naidi. Dud cha, cha rok thokjakya haphano songwi lai rwmano ta. Tabuk khe ang bag o maichu rok dai rohorkha, biscuit rok dai rohorkha, cha bo flask o dai rohorkha jate thanda wngya tei cup bo jono thaisa khe rohorkha. Chwng khai mamam bai twi tukui nakha, pink pink no mama. Bo buphano nugwi se tongthokjagwi tongo. Gari bai chwng rubber stump buwaimani chara ta hwnkhe tini hakor chogo hwnkhe kaibo kainai twnai di chini chara. Ko ama bai mamamni bupha chara rwkalaio. Bo khe gari kana bagwi gari no yasi sur suru. Surle yasi? Bwrwi thanai. Bini yasi se bahai nai di. Bini yasisi gari no sutijak, gari kanani bo. Tabuk lai ang hor mwswngwi tongo, phung bai bwsa rok mai mui songani bagwi songnokno phariya kwrwinai tabuk khe hor mwswngwi tongo. Phung aimani mui songani hinwi muya phaiha laiba bomtok naha, ani bagwi nai kwikwi naha, kwikwi niramis mui songwi rwha swkang tini songbar niramis chalaio. Ama phano chao tani buprang rok chao tei rok chaya. Ya ang khe tini muya no ekdom rwgwi nai baja chana muchung hinwi muya baja khai tongo ta niramis masa songphuru kha tabuk khe ani mui no ang songwi tongo nong phunuknai do. Ko ani muya baja. Tini salsui tha, kisa late wngkha, muya rok phaiha laiba, haini bagwi. Hwnkhe ama kung khe haba se thangkha, rubber charo rwgalai kha, rubber kailaio. Nai ang hai tabuk mai se chaya ho. Chak bai koi tip chara rwkha kha? Koi gari rwkha kha? I think Miya dui. Tini? Dui, char. Tini dui. Ke lama belai hamyani bagwi nai. Tabuk khe wa bai kando balwi nai, ma rwkalai sinai uko naidi bo kongsa najak. Hwnkhe yang uko tei masa kongsa balwi thanjak. Hwnkhe tei masa khe chara phuio. O thangkha, bo khe mai se twlangwi thangkha ama kung bagwi dibor phailiya ta tabuk. Hwnkhe tabuk khai sara mane bagan khai yang twi shortcut ta. Ere lama parong khai bagan malaikha. Gari khai thangya. Thangwi thango gari haphano watwi ni jarwi tei halap rok tongo hwnkhe ba. Halap rok tongo hwnkhe ba. Kasamya wngnai, kosto wngnai, tei gari bo auto se hwnkhe ba. Mal sojaknai gari hwnkhe se tophano mungmano. Hambai tabuk shortcut twi thalainai bok. Kosto khaijak laio. Tabuk kosto khaikhe ola asugwi ma chanai pha haiya de no. So, tini video ani amsuk jora no wngnai. Norokni support rwdi, support nango, hamjakma rwdi. Kwbang kwbang khlaiwi nai, like, comment tei share khaidi kwbang kwbang. Jate buini oro bo ani video thangnai tei, tei ani channel no subscribe khailaidi. Je subscribe khaijak rokno hlai hambai, je nai tongo but subscribe khaijakya borok nangkhe ang please, please, please sajago, please ani channel no subscribe khaidi tei like, comment, share khaina bo tapukdi. Tei malainai norok bai next video o. Tei tata jotono tei hambai.